aduga aigi isanupa lan ngambu sulairi makhoya singa sidi sawa sarip loina makfari adubu ningthaurelgi phambala sidadi makhoina phamba ngamkhiroi maram asi leibana ningthaugi phambal hanganuna leiribani aduga aina amuka sumayamgi mafamda hairosini matam kharagi matung rajkumar mayam asigi mahai masing dan dharma amadi khulai parikhya soyena leibak miyam mamangda pangthoklagani madugi sangdamnaba aduda mai pakpa aduna leibak asigi ningthau oina khangadoribani sangdamnaba adu pangthoktuna ningthau oidoriba khandringe matam asidi aina ningthaugi thawgai pumnak pugani khoi saunaduna lakhiba praja miyam adu senapati pai khombagi pukningi warol taraduna rajkumar singhi khulai sangdamnaba numit adu ngairege khanduna mahal adudagi mayum da hanakri ashomdadi pai khomba adu miya mangda afaba shana wafam kaya haiduna thajaba pi khrabasu mathamoi aduda mahangna ningthau phambalasi phamba natragana mahaki masanupa langamba sibu phambalasi phamnabani haiduna khanduna leibani adu mahaki fataba wakhalladudi mathi fongdabana laibang miyamne khangbadi ngamkhiri aduna haidokibagi matung inna mahaki masanupa langamba ado langi lalong kaya matakpi tambikhi namduna phambala sibu phamnabani haiduna senapati pai khomba phambal pambagi mayaina mayambung nongdren khombagi masani pa ahum moramba angamba amadi telheiba masilmana ahum ado singsep thaba haurakhi masi masilmana ahum da piklingai dagi ponsinadana ba amata oidina bagi damak sindun lakhibani mahangna kaksabi shaduna nongma telheibana sadan ba satkhiba matamni angamba amadi moramba rajkumar singge oiba sanabung amade khulai auraiduna leiri matam aduda pai khomba sanabung adu tamna sanglakhi aduga pai khombana isasa na khoibu khulai auraibada na sadu sokthadribra law khuraton ginakta awaba pothaba oina wari khara sanasi moramba amadi angamba adusu khoi khuraton haiduna laklaga pai khombagi thagol tausai aduga karama wafam oirabanu haiduna makhura adugi nak yeta phamthara ami pai khombana nakhoi haujik ningthau kubam hanglibasi nakhoi khangmana tra angambana khangjai khuraton pai khomana maduni haujik leibak asida oiriba phiomasi mayeki hairabadi yambung nongren khomagi masa asi moramba nangna hal haibado oibana nangna oifam thokpani angambagi budi fari adubu luribadi nakhoi nasilna na homasi sahi phana amata hanaba sunati aduna haujikti puna pakhang haibado farido leibak miyamna di nakhoi yena nawatonba pai khomba sibu ningthau hakadabani haidina irang hauraklibasi maduda aina leibak miyamna madu yadi mahaigi sanging tawduna phambal kaba yaroi haidina thinglibasini nakhoi uredana phambalasin hanglibasi angambana khangjai khuraton aigidi hanadagi suhaiduna lakli ningthau phambal pamjadi aina pamadi leibak asibungak senbasini kariguma khulai parikhya sida mai paklabasu ningthau khubam oiseroi leibak asigi senapati oini leijagi moramba nangi aningba apamasu hayudana nangi khuraton leiringai leibak asida niyom lana satpasu kanana yaroi moramana khuraton nasagi su karisu aningba pamadi leiti aina pamadi ai khoi isilinauk singasina puksel tinana leijabasini khuratona fagane haibado sinbiyo nasagi di apama karisu leijadi pai khomana nakhoi nasil naw ani na puksel fari baduga yenguni nakhoi nasil naw mayam punbada su yaudi karino mana khali basi noi khuraton di khangdre tawri basi moramana ai khoi telheiba bu oirabra khuraton pai khomana hoine taune nang soibango angamba ai khoi tai mana tawri basi yengo magi masabuna masa oina khali mayam gasu torot khudana na leiba udi noi miyamasi masa oina uba natini magi masana singasan kana bagi damak aranba lalong kaya su silibasi noi khuraton di kaya nungai tida nakhoi ani buna tomna inthokpasi telheiba su adu mangai re tawribani ma su noi nasil na nauga su pundi aranba lalong kaya tawrpa yai nakhoi section gadabani ko aina langamba da su toin hairibasini moramana kari haiba khuraton ai khoi telheiba na bo aduguma wakhal angambana khuraton nasadi kaya thajadida ai khoi telheiba na adugumba wakhal khalamgani haibadi
अदुबु करिगुमा तेलहैबना अदुगुमलबा थौरांग अमा तौरुक्लबदी नचा सुलेमना थारोइदा आइगी यामुंग मोरामबसु सोइदना फमल कहनगनी पाइखोमना अमुक हाइरई होय अदुनी आइदी कनादसु लान उदेदा नखोइना चिलना नावतोनबा लानगंबगुमना नखोइ पुमसु इसानी हाइदना खलिबसिनी होय दे लांगनरो कोनुंगदा संगलसी नंग खुरातो लैरिङै इसानीबु कनाना लाक्सगदबनो अशुमना मखुरा पाइखोमना अंगंबा अमदी मोरामबगी थमोइदे करी लैबगी हाइदना खंगदोखरी लोइनना तेलहैबा अमदी महारानी गीतामलागी मफमदा सेमजिन साजिन्दुना मसिल मनाव अनीदा हु कमसिन खिरमी कोनुंग अदुदा लैरिबी ममा सिजहलदुनसु निंगथौ फंबालदो मसु अहल मोरामबसिना ओइहनिंगदुना लैरिबनी अदुबु फोंगना हाइजबदी ngamjadi मसा पाइखोमा सिबु कीबना अशोमदना महारानी गीतामला मपुरोइबना शासन तौरिङै मागी करिसु हनिंगलक्तबना ngasisu warogduna leijari सेवा तौफम थोकपा खरा तौदुना अहेनबा वादी अमता हाइरमदी महारानी गीतामलाना तौरिबा मौंग थांगलिबा खोंथांग कयासी नोंद्रेन खोमसु खंगलिबनी अदुबु ममांगी मतमदा ममागी अपामदा करिसु आयतपा पीबा ngamखिरबना माना ngasi marai saitharaklaba matam asidadi महारानी गीतामलागी मफमदा इकाई नुंसी यानखिबा हाइबदो ओइरमनी करिसु हाइजबा ngamjadi आमदी मसासिंगी वफम अदुसु हौदोक्सबा ngamjakidi ngasi di ningthau phambala sigi damak hana nungsinaramba kaya adusu mayeng tarakli magi masana magi masuna phambal khanba pamkhibana magi apiko wakhal kaya asina nomugi numit amani ningthaurelado masa kan ngamlakhidi maharani gitamalana kan hotnaduna konunga du da hairakhi konunga du gi maisya wamaga tanarami maisya waduna hairi laimrembi ningthaurengi phambala se lugadori ayat apan kayama lairi ibudawna mana harau khutek tamlingai nabudaw magi fiji fina soklori ahaiba amaibi amaga tanaduna lairam tilam khaidoktrabadi ningthaubi yaibi mango khaiba lairi haidun hairaklami ashumna konungodugi maisauna ashumna hairaklabada maharani gitaamala mapuroiba kaubana fatanungda pauta arabadi haiduna kairel fabidagi amaibi leibak leitanaduna konungaduda purakli aduga ningthaurelda ayat apan yakhai thingairama kayado lauthoknabagi damak laimang kaya amasu khaidok halami aduga laimang singadugi sakta kaya asu tambirami sakta kaya tamkhraba matung ibudawgi fiji fina soklobadugi thauni thauram kaya amasu pangthokhirami ningthaureladusu maharani gitamalana kana hotnabadagi magi anaba adusu nomogi farakli phamungdagi hawat kakatpa ngamlamdabasu hawjikti ngamlakli ashumna nongdren khomana hanagumna pangal laklabada leibang miyam kayamari nungaijirami aduga konungi famnaiba angam mathau mantri amadi pai khomagi mafamdadi ashokpada thum thakpo oina thoklami matam kharagi matung ningthaurel nongdren khomasu ningthau oibagi ayabado phangdrabasu rajkumar singi khulai sangdamnabagi parikha loiduna phambal kari fawbadi ningthaugi bar pumbado mahakna amuk puba tarami asigumlaba wafam ama amuk laklabada senapati paikhomba asakpa maithakta singyang sinbagum thoknari asumna ningthiamsa sagay asigi wakhal pumba sarang naringai talak asida darwargi famnaiba singamadi tongi foram khanglaba maisau singaduna rajkumar singi khulai parikhagi numit ado lepsilaklami aduga leblakhiba khulai sangdamnabagi numit adusu nongdren khoma masana ayaba pikhri हानना लाइबा की बार पुरम सेनापति बाइखोमना लाइबांग मियामदा राजकुमार सिंह खुलाई संगदमनबगी परीक्षा दो माई पाकपदुना निंगथौ फंबाल फंगदरबनी हाइदना लाउथोखीबना राजकुमार सिंह परीक्षा की मतम मदु लेपख्रबदा राजकुमार सिंह खुलाई ओराइबगी मतम हेंगतख्री अदुगा मागी ओजा गुरु सिंह अदुसु मसा मसागी शिष्यादु माई पाकनबगी दमक अंगम थाक्ता होनरमी सांगदमनाबदुगी नुमित हुमनी दंगाइरबा मतमदा परीक्षादुगी सरुक अमा ओइना गुरुदान हाइदना कुमाई अमसु पांगथोखिरमी कुमाई अदु हानदगी सनरकपा अमसु ओइरमी कुमाई अदुगी मागी गुरुदा नत्तबा मानदबा गुरु सिंगदसु अंगम खुथोल पीबा अदुगा अपाम बोरामम तंगनीबगी कुमाई अमा ओइबनी मदुगी नुमित अदुसु यौसिलक्तुना कोनुंगी famnaiba singna sinduna thauram pumbado loikhri laibak miyam kaya amasu sauraba lampak aduda tilami
Leibak miyam sing adugi mamangda phamnaiba kaya amasu phamdengli madugi mangoinena ningthiamsa kaya amasu amuk phammi lanmi masing thingamdana ngak senduna leiri pumnamaki mayaida guru ahum aduna phamduna kumhai adubu haunabagi sem sari aduga Rajkumar Mari adusu guru dangi pigadabagi khodol amadi nigadaba borgi maramda khanduna leinari pulliba sabadugi mayai tangmanda lengsinduna leiba guru ahum adudi guru lombaski mahairoina angamba amari moramba oirami aduga Telhaibagi guruna patrikana oiri pumnamaki atonba langambagi guruna guru baba ram oiri thauran kayadu loiratuna thauramadu mapu oiriba thaubu anangkaroina thauramadu haunabagi damak ayaba pirakli ayabadu fanglabada Rajkumar Singh adusu ningthina fije laiteng tautuna mathang ahal angang naina Raj khela mandop adu tamna thoraklami asumna tholakpasi ubada lagliba miyam sing adusu Rajkumar Singh maming sing ado maikai mari sungdai nipaldagi lepalaitana laungnara asumna khwaigi mamang thana thorakhiba moramba ado guru ahumna topna famliba Raj khela mandop adugi maya yauksilai aduga guru ahum adabu ikai khumnabu ulamlaga guru patrika gi manakta sanglai aduga mani muktana thomlaba sanagi likphangama kasaki aduga Ningthou phambal kaba ngamjigi haidna nijarami Rajkumar Moramana piraklaba guru dakhina adabu guru patrikana lausiladuna aningba apamba thungba ngamjaro haidna nanbi khirami Rajkumar Moramba mabel sijahangi masu ahalni nijaba amadi kasaba loiratuna mahaki phampham langda sangkhri Rajkumar angambasu guru ahumadu tamna sanglai guru singadusu kari dan taurakpa kari nirakpa haidna ngaiduna leinari Rajkumar angambadusu mayambung Moramana guru singna thawal utpagumna mahaknasu guru singaduda bhakti katserami aduga guru baba ramgi makhonga tuduna hey athoiba guru nanaidi Ningthou khubam pamjadi laibak asibu ngakpa ngamanbiyo haiduna nijarami loinana mani parenga masu khudol tamjarami Rajkumar angambagisu matam loikhiduna laimrenbi gita malagi masa Telheiba mahaki phampham langdagi hawolaktuna thoglakpa hori aduga Raj khela mandop adugi mayaidadi sangdradana anga mathau kaya lairiba mafam adu tamna lai aduga mayambung aniya duna taukhidaba mantri phamnaiba kayagi nakalda koina laktuna khwai mamangda phamliba mama ahum mamadi mapabungbu hana khurumjarami Rajkumar Telhaibagi thawngasi ubada lagliba miyam kaya adasu harauratuna Rajkumar na mai pakpa oiro haiduna lekhatnarakuna amat oina launaraklami asumna Telhaiba ado guru ahum tamna amuk sanglakli aduga guru ahum aduda amat oina puna khurumjaduna athoiba guru lombas tamna sangsilai Telhaibana he athoiba guru phambal kabagi ayaba ima laimrel ne piraktabana singa sanda phambari ngamjakhiroi karigumba mahaguruna hangni famna sinakhiba lerung tenong asi ifamdagi amuk lawbidrabadi aibo kanana laksin mangamdana aina soyana phambal karagani maramasina guru dakhina oina lerung tenong asi gurugi mafamda sinajarabani latnadana loksin biudo guru lombas Rajkumar Telhaibagi thamoi sengba asum mangangba amari mama bu luna khanjabasi ubada mamita pirasen asumna tapna hairaklammi Rajkumar hagolo karigi ninga naribano asumna mai pakpa langam phiral thetpa ngamjarasano guru dakhina sibadi lauragi kariguma nahakna langam phiran pahelagi khalapa matamda ifamdagi amuk nijaro law asumna Ningthaurel nongren khomagi masa humna tauriba kayar ubada mitfam amata soidana amamtang oina yengduna leibani haujikti thauramadugi aroi matamsu yausilaktuna khwaigi manaw atomba Rajkumar langamba adusu thauramadugi aroiba oina guru ahumadu tamna sanglakhirami aduga guru ahumaduda bhakti maset amata yauduna khurumki aduga guru patrika gi manakta phamtharei guru patrikana Rajkumar hairodana nangi apamba ado aduga ifamdana kari dan pigadoriba Rajkumar langamba panthaba taudi kari dan pigani kari bor nigani apamba hairo hek haibaga magi ngaksamna siriba mani pareng singado amamamtang lauthokuna guru patrika gi mafamda punna dan kasserami
aduga langambana Gurudev manigi lek fangsing asi guru na lawbiro aduga guru gi mafamdagi borni yo hairabadi singasana si aigi ohanbiyo aina ningthaure loirabadi leibak tang khai pi duna Gurudev fu leibak amagi ningthau oina aina lakhat pigani masi hairam lega thunamak mapa pai khomagi manak tamna changkhri ashumna ras khela mandom aduda pangthok liba Rajkumar Singh khulai sangdam nabagi saruk ama oiriba Guru Dan gi thauram adu tekta kaidina adumak loisin khirami mathangi numitni Maharani Gitamalana masa Telhaibada Rajkumar ngarangi Guru Dan gi thauram aduda Guru Devagi mafamdagi kari borbuni rakpagi Telhaibana phale mima pokpi imagi yathang kari su phangdabana nasana Guru dagi kari buni jaruni ma Gitamalana namai gi kariya thangno maduna takpadi karisu niraktre haibanatra Telhaibana hasumbani ma Guru Dan oina nasagi lirung tenado Guru lombas ki mafam de sinakhrima Gitamalana kari haiba borgi mahut nasagi lirung tenong oina Dan oina piram labako Telhaibana ima phambal ka bagi ayaba phangdabana lerong tenong asina nasagi famde kari kana rugodobnima Gitamalana yengo hai Telhaiba ahangba tiyada maning tamna paiba sikla mayamasi mama aduna tambibasi paiba amadi sakta famadu khaktani karigumba hiram amattada mama gi yathangaidi pikliba matamado khaknattana karigi paiba ngamlaba puksak thiba hairabana hakna imagi yathangaibano afaba awonba ama puraknabagidamak hotnabada isagi apamba tungoinaramlaga miyoi kanagisu yathangaigadaba natti tawge khaliba thabak ado mai paknaba kana hotnagadabani Telhaibana imagi thamoidina saina munna khangludri nasana soidina mai pakani ima Gitamalana Telhaiba khunthoklemba mai pakpa adu khakta imana pamlibasi nangna hangnuna lairiba phambal sida phambasini Telhaibana imana bu pamlabadi leibak asigi singasana sidanati mangak kallabaning thau ka yabasu agi khongya khada thamgani imana su thaujal pinabiudo ima Gitamalana isana phambal thakta phambadu puni imana pamlibasi isana phambal ka khraba matongidi imagi mingsu honglagadabani isana mai pakpa oirasanu nama aina landaba makta oirabadi asumna mama masa anigi marakta lainaramba waraungnaba kaya singadasu khangnarami aduga Rajkumar Telhaiba busu mamagi apamba sitadi thungalagi haidina khalami marak asida yamna luriba wafamdi Rajkumar Telhaibana amuk Guru Dan laukraba lirung tenong ado Guru lombastigi ni khibra niragana karamna ni khi haibadi ngasaidgi wari lirak liba khulakpana Telhaibada amuk tamlakhiri wari adubu taram liba Telhaibana ipane libiriba wari singado nasana muna tajribani adubu nasa aine khangningliba wafam ani khakti ipane libiri madu khakti libi odo ipa khulakpana isanupa ipa wari makha khara ado isada tamlagi munna taruko Rajkumar Singh khulai parikhya dagi mangoina na laukhiba Guru Dan gi thauram ado kari karam tawkhri haibadi khulakpa aide nattana laibang miya mayamadi kari su khangkhidi ningthem sa konungadugi aronba oina laikhi kanadasu maka phongkhiri Telhaibana ipa adudi matau karamnano aronba singadu khanglagadabno adugu mangda uriba mahalla sidana Telhaiba Maharashna karamna laikhibano karamna ningthau oina pankhibano khulakpana numit adudagi aronba singado parja khwaina khangdrabasu ningthaugi sagai singi maraktagi natragana sana ko nungadagi famnaiba singi maraktagi amana soidana makki iraga thamlamgani ipana wariya sidagi khanglibasini mata maduda susatnariba thawngasi khangba kharana yaningdaduna tungi ningthau mirol kaya amana asumba aranba kaya ado khangnabagi damak iduna aronba mafam amada soidana lairamgani aduga Rajkumar Singh khulai parikhya gi numit adudagi ningthaurel nongren khomagi masanipa atonba Telhaiba duna Telhaiba khunthoklemba Mahal asida Ningthou Oinam matam sangna panchi sahi tara Ningthou Oina lairamlaga aranba lalonga mada
ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯕꯥꯔꯇꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯜ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯉꯝꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯍꯥꯠꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯍꯥꯠꯄꯤꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯝ ꯊꯪꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯍꯧꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯉꯝꯅꯃꯛ ꯍꯟꯅꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯍꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯌꯝ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯌꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯍꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ, ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯟꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯄꯥ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯃꯤꯠ ꯇꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯁꯨ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯈꯔ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯝꯂꯒ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯂꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯉꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫